Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Kama yuhibbu rabbuna wa yardha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuhal ikhwatal kiram, sidang pendengar Radio Syiar Tauhid Aceh. Semoga Allah Subhanahu wa Taala geurahmati geutanyoe mandum. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal atas karunia dan rahmat yang telah Allah Subhanahu wa Taala berikan kepada geutanyoe. Sehingga alhamdulillah, di malam uroe nyang berbahagia nyoe, di antara nikmat yang Allah Azza wa Jal mantong geubi kepada geutanyoe adalah Allah ka geupeusehat tanyoe, Allah ka geubi kepada geutanyoe keuseumpatan udeb. Sehingga alhamdulillah di malam nyang berbahagia nyoe, tanyoe jeuet tameurumpok keumbali di dalam acara interaktif geutanyoe guna untuk tabahas hal-hal yang berkaitan dengan agama geutanyoe. Insya Allah Taala, di malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan ingin lôn bacakan saboh hadis, dan insya Allah Taala akan tasebutkan faedah dari hadis yang akan tanyoe baca. Jadi hadis nyoe dikeluarkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim dari sidroe sahabat yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anh. Abu Hurairah, sebagaimana ka lheueh tanyoe mandum, adalah sidroe sahabat yang paling le meriwayatkan hadis dari Nabi alaihi salatu wassalam. Abu Hurairah, beliau berasal dari suku Daus, tepat jih di daerah Yaman. Jadi salah sidroe ureuëng yang terkemuka nibak watée nyan dari suku Daus, yang bernama Tufail ibnu Amr Ad-Dausi radhiyallahu anh, geutamong Islam. Nibak watée nyan geuwoe keudéh u gampông, kemudian geudakwah kepada manusia. Maka di awai jih hanya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yang diikuti daripada dakwah beliau, yaitu dakwah kepada tauhid dan menjauhkan manusia dari kesyirikan. Jadi Abu Hurairah nibak watée nyan geutamong lam Islam bak thon ke-7 Hijriah, dan umu gobnyan pada saat nyan sekitar 26 thon. Lheueh geutamong Islam, kemudian geubeurangkat keunoe Madinah untuk geujak meununtut ileumé bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingin geujak deungoe daripada agama langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nibak watée nyan ketika trok Madinah, karena gobnyan meunyoe bahasa tanyoe ureuëng lam rantô, karena idéh pih syedara geuh hana di Madinah, gobnyan harus tinggai bak masjid Nabi alaihi salatu wasallam. Dan beliau disebutkan oleh para ulama termasuk daripada salah sidroe ahli sufah, yaitu ureuëng yang tinggai bak masjid Nabi alaihi salatu wasallam. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu adalah ureuëng yang sangat fakir nibak watée nyan, bahkan terkadang beliau kelaparan luar biasa. Peue meunan, karena hana peue geupajoh dan péng pih sajan hana. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, beliau geuduek dua ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geudeungoe daripada hadis Nabi alaihi salatu wasallam, sehingga gobnyan adalah ureuëng yang paling le hafai hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga subhanallah, disebutkan bahwasanya Abu Hurairah nyoe adalah ureuëng yang paling seumangat dalam menuntut ilmu agama. Jadi seumangat that-that nyan. Sampai-sampai disebutkan bahwasanya lôn bagi malam menjadi lhée boh keadaan. Yang pertama, lôn baca Al-Quran, kemudian lôn éh, dan lôn hafai daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud jih peue, lôn ulang daripada hadis Nabi alaihi salatu wasallam yang ka geuhafai dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, beliau subhanallah memiliki hafalan yang luar biasa, dan beliau sebagaimana disebutkan oleh para ulama adalah ureuëng yang paling le meriwayatkan hadis dari kalangan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sehingga, ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah, merupakan ureuëng yang sesat dan menyesatkan ketika Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dihina ataukah Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dipertanyakan dari hafalan beliau. Sehingga terkadang sebagian ureuëng hana langsung ingin dicela Nabi alaihi salatu wassalam, karena meunyoe dicela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan langsung direspon oleh kaum muslimin. Sebagian manusia dari kalangan Rafidhah dan ureuëng-ureuëng yang berjalan dengan ureuëng nyan untuk dipeugadôh daripada Islam terkadang cukup dengan mencela daripada Abu Hurairah, katakan bahwasanya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu adalah ureuëng yang hana hafai hadis dan yang semisalnya. Ketika Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dihina dan dilecehkan, maka padub le daripada hadis yang harus ditolak oleh manusia. Jadi nyoe adalah trik daripada musuh-musuh Allah Azza wa Jal untuk dia penghancur daripada Islam. Terkadang sebagaimana kali yang sebutkan meunoe, hana dicela langsung Nabi secara terang-terangan, namun dicela dengan para sahabat, dicela daripada sahabat Abu Hurairah, dicela daripada sahabat Ibnu Umar, dicela daripada sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang lain yang meriwayatkan hadis dari Rasulullah. Man, meunyoe sahabat Nabi alaihi salatu wasallam hai deungoe lé manusia, maka sebagaimana kali yang mandum telah hilanglah daripada Islam itu sendiri. Peue jeuet meunan? Karena Islam nyoe geumé lé para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada murid-murid nyan para tabi'in, kemudian para tabi'in geupeugah bak para tabi'ut tabi'in, kemudian geusampaikan sampai trok bak zaman tanyoe inoe. Sehingga jika para sahabat lecehkan, jika para sahabat dihina dan yang semisal jih, sungguh mereka telah, apa namanya, melakukan suatu perkara yang sangat-sangat besar di dalam Islam. Sehingga ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Jadi Abu Hurairah nyoe adalah ureuëng yang beutôi-beutôi kuat daripada hafalan geuhnyan dan hadis yang riwayat bak geuhnyan, maka tanyoe bék ragu tu bacut. Mandum para sahabat mereka adalah orang-orang yang adil, sehingga para sahabat Nabi alaihi salatu wasallam ketika geusampaikan daripada hadis, maka bék na di pikiran tanyoe, "Oh, peue ék beutôi man lagée nyan?" Ataukah, "Oh, peue lé ék gafai lagée nyan?" Ataukah semisal nyan, bék na sagai nibak geutanyoe. Jadi para sahabat Nabi alaihi salatu wasallam adalah ureuëng yang paling mulia dan ureuëng yang ka gafai daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hanya ureuëng-ureuëng yang ingin memusuhi Islam, yang mereka melecehkan dan, apa namanya, geupeuhina daripada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuan jih peue? Tujuan nyang jipeugah lé musuh-musuh Islam dengan mencela para sahabat, tujuan mereka adalah untuk menghancurkan ataukah ingin untuk menghilangkan Islam itu sendiri. Karena peue jeuet meunan, sebagaimana kali yang sebutkan, bahwasanya Islam nyoe geumé lé para sahabat dan para sahabat geudeungoe dari Rasulullah, kemudian para sahabat langsung geusebarkan kepada manusia. Ayuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, sebagaimana kali yang sebutkan, le that keutamaan yang beliau miliki. Bahkan ketika beliau wafat, disebutkan dalam sebuah riwayat dari Abdullah ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhu, bahwasanya ketika jenazah Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu diiringi oleh Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar beliau geuucapkan sabe, nyoe adalah ureuëng yang paling le menghafal daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Meunanlah para ulama. Ureuëng nyan ka meuninggai, namun seolah-olah ureuëng nyan mantong udeb. Lagée Abu Hurairah ka meuninggai ribuan thon nyang ka likot. Namun di tengah-tengah kaum muslimin masih disebutkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Kemudian beliau mendengar dari Nabi alaihi salatu wassalam. Subhanallah, sungguh merupakan saboh kehormatan dan sungguh pahala Abu Hurairah sungguh sangat-sangat le nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau kemudian menyebutkan أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Jadi Abu Hurairah, beliau mendengar bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau berkata. Jadi Nabi dalam hadis nyoe ingin menjelaskan tentang kisah lhèe droe ureueng dari Bani Israel. Geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى." Jadi na lhèe droe ureueng dari Bani Israel. Bani Israel adalah keturunan dari Nabi Yakub alaihi salatu wassalam. Jadi, na daripada lhèe droe dari Bani Israel nyang phôn ureueng nyan meunyoe basa tanyoe supak. Supak daripada kulét. Kemudian nyang keudua ureueng nyan hana jiteumé lé ôk, dan nyang keulhèe ureueng nyan adalah ureueng nyang buta. فأراد الله أن يبتليهم. Maka Allah Azza wa Jalla ingin menguji daripada lhèe droe ureueng nyoe. فبعث إليهم ملكا, maka geuutuslah sidroe malaikat lé Allah Azza wa Jalla. فأتى الأبرص, maka malaikat nibak watèe nyan geujak phôn bak ureueng nyang supak badan meunoe. فقال: أي شيء أحب إليك؟ Maka malaikat nyang ka geupeurupa droe nibak watèe nyan geutanyong bak ureueng nyang supak kulét nyan, "Peue nyang paleng droeneuh galak?" Maka geuseuôt, "لون حسن وجلد حسن." Memiliki wajah nyang jroh lah, wajah nyang tampan ataukah kulét nyang gèt. Nyan nyang paleng nyan inginkan. "ويذهب عني الذي قد قذرني الناس به." Dan beugadôh dari peunyakét supak nyoe bak jaroe lôn, ataukah bak tuboh lôn, karena manusia jijik that deungon peunyakét lôn nyoe. Nyan dikheun lé ureueng nyang phôn. قال فمسحه. Maka nibak watèe nyan di malaikat gusap daripada tuboh ureueng nyan, kemudian dengan izin Allah Azza wa Jal, maka pulihlah daripada ureueng nyan. فأعطي لون حسن وجلد حسن. Maka seulanjut jih ureueng nyan ka lheueh gusap bunoe dengan izin Allah pulih daripada peunyakét nyan, maka nibak watèe nyan gobnyan pih ka gèt lah daripada warna gobnyan. Kemudian ka gèt lah daripada kulét gobnyan. Kemudian geutanyong lom lé malaikat nyan nyang ka geupeurupa droe bunoe, "فأي مال أحب إليك؟" Dan peue harta nyang paleng droeneuh galak? قال الإبل أو البقر. Maka disebutkan ibil, yaitu unta ataukah leumô. شك إسحاق, periwayat daripada hadis nyoe ragu, peue keuh geukheun lé ureueng nyang phôn nyoe, unta ataukah leumô. فأعطي ناقة عشراء وقال بارك الله لك فيها. Maka geujoklah daripada unta, maka geukheunlah semoga Allah Azza wa Jal geubeurkahi daripada peue nyang na dalam jih. Kemudian فأتى الأقرع. Kemudian selanjutnya, bagaimana kali dia sebutkan, malaikat nyoe ka lheueh lé urusan phôn dua ngon ureueng nyang meupeunyakét daripada kulét bunoe. Jadi, dengan izin Allah, ureueng nyan ka pulih, ka gèt lom kulét gobnyan. Kemudian geujok lom daripada unta nyang unta nyan teungoh hulu meunyoe basa tanyoe, sehingga geudoakan lom agar Allah Azza wa Jalla geubeurkahi daripada unta nyan, geubeurkahi daripada ureueng nyan. Kemudian selanjut jih, فأتى الأقرع, geujaklah bak ureueng nyang han jiteumé ôk bunoe. فقال أي شيء أحب إليك؟ Maka geutanyong lom, peue nyang paleng droeneuh galak? قال شعر حسن ويذهب عني الذي قد قذرني الناس به. Lôn ingin ôk nyang gèt that-that. Dan beugadôh daripada peunyakét nyoe bak lôn, itu peunyakét nyang han jiteumé ôk nyoe, yang membuat manusia jijik terhadap lôn. Jadi nyoe geukheun lé ureueng nyang keudua. فمسحه, maka geusap lom. Dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, فذهب عنه, maka gadôhlah daripada peunyakét nyan. وأعطي شعرا حسنا, maka geujoklah dari peue kheun, ôk nyang gét keupada ureuëng nyan. Faqala, "Ayyu malin ahabbu ilaik?" Kemudian geutanyong lom, "Peue nyang paleng droeneuh galak daripada harta?" Qala, "Al-baqar awil ibil." Maka disebutkan leumo ataukah unta. Fa u'tiya baqaratan hamilan. Maka geujoklah dari leumo keupada ureuëng nyan dalam keuadaan leumo nyang teungoh hulu. Qala, "Barakallahu laka fiha." Semoga Allah Azza wa Jal memberkahimu. Nyang geudoakan lé malaikat nibak watée nyan. Jadi, ka dua boh ka selesai. Nyang phon bunoe ureuëng nyang sakét kulét. Kemudian yang kedua adalah ureuëng nyang han jiteumé ôk. Jadi, ureuëng han jiteumé ôk bunoe, kemudian geusab lé malaikat nyan, kemudian Allah Azza wa Jal geubri kesembuhan kepada geuh nyan. Dan geujok lom leumo nyang teungoh hulu. Kemudian fa'atal a'ma, kemudian trok ureuëng nyang geupeurupa droe, yaitu malaikat nyoe, kepada ureuëng nyang buta. Qala, "Ayyu syai'in ahabbu ilaik?" Kemudian geutanyong lé malaikat nyoe, "Peue nyang paleng droeneuh galak?" Qala, "An yaruddallahu ilayya basari fa ubsira bihin nas." Lôn ingin mantong agar Allah Azza wa Jal berkehendak untuk geukeumbalikan penglihatan lôn, nyang deungon nyan lôn teuk akan deuh lom lôn kalon manusia. Nyan ban takalon kiban jawaban ureuëng nyang tawadhu. Ya, hana that le geumeungeuluh. Hana that le geumeungeuluh. Jadi, nyan tok nyang ingin sampaikan. Bak nyan peue, lôn ingin mantong agar Allah Azza wa Jalla keumbalikan penglihatan lôn, agar lôn jeuet lôn kalon lom. Ha, beda ngon ureuëng phon, beda ureuëng keudua. Ureuëng nyang phon bunoe geupeugah lom, sebagaimana kali tanyoe baca bunoe, peue nyang geupeugah lagée nyan, lôn ingin daripada kulét nyang gét, lôn ingin daripada lagée nyoe dan semisal jih. Kemudian meugadôh daripada peunyakét nyoe bak lôn, karena manusia jijik terhadap lôn. Meunan cit nyang keudua bunoe, ketika geutanyong peue nyang paleng droeneuh galak, maka geusebutkan lôn galak lom ôk nyang gét. Ha, sehingga meugadôh dari peunyakét nyoe nyang hana gét bak lôn nyoe, sehingga manusia hana jijik lé terhadap lôn. Jadi, nyoe jawaban sa ngon jawaban keudua bunoe daripada ureuëng nyang ka lheueh tanyoe sebutkan. Adapun ureuëng nyang keulhée nyoe, ureuëng nyang gét. Watée geuseuôt, nyoe menampakkan peue? Menampakkan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang tawadhu. Nyan hana that le geupeugah nibak watée nyan. Lôn ingin mantong Allah berkehendak untuk keumbalikan daripada penglihatan lôn, nyang deungon nyan lôn, untuk lôn kalon lom. Famasahahu, maka geusab lom daripada mata ureuëng nyan. Faraddallahu ilaihi basarah. Kemudian Allah Azza wa Jalla pun geukeumbalikan dari penglihatan ureuëng nyan. Qala, "Fa ayyu mali ahabbu ilaik?" Ka geutanyong lom peue harta nyang paleng droeneuh galak. Maka geusebutkan al-ghanam, kaméng. Fa u'tiya sya walidan, maka ijoklah dari saboh kaméng nyang teungoh hulu. Fa antaja hadzani wa wallada hadza. Maka nibak watée nyan imaneuklah dari binatang-binatang nyang mandum. Fakana lihadza wadin minal ibil, wa lihadza wadin minal baqar, wa lihadza wadin minal ghanam. Nah, jadi lhée droe ureuëng bunoe nyang phon nyang geujok unta, ka imaneuk unta nyang pahala, ka saboh leumbah. Kemudian nyang keudua pih meunan. Di ureuëng nyang ôk han jiteumé bunoe, nyan pih ureuëng nyang ka memiliki harta nyang sangat-sangat le. Kana leumo saboh leumbah. Kemudian meunan cit ureuëng nyang buta nyang geupuléh lé Allah nyoe, ureuëng nyan kana kaméng saboh leumbah. Qala, "Tsumma innahu atal abras fi suratihi wa hay'atihi." Kemudian malaikat nyoe geujak bak ureuëng nyang phon bunoe, yaitu ureuëng nyang kulét geuh nyan bunoe hana gét, peunyakét kulét. Geujak dua ngon beuntuk geuh nyan jameun. Ya, ban. Jadi ureuëng nyang phon bunoe geuh nyan peunyakét kulét, kemudian geupeupuléh lé Allah. Jadi malaikat nyoe geupeurupa droe geuh deungon ureuëng nyang sama deungon geuh nyan jameun. Ya, jadi malaikat geujak nyan lam keuadaan nyan deungon peunyakét kulét cit. Ya, ban. Faqala, maka geukheun lé malaikat nyan bak ureuëng nyan, "Rajulun miskin, lôn nyoe adalah ureuëng nyang gasien. Qad inqata'at bi hibalu fi safari." Maka nyoe ka teuputus dari perjalanan lôn sang bak lôn rasa. فلا بلغ لي اليوم إلا بالله ثم بك. Ya, kemudian geukheun lah lé malaikat nyang peurupa droe geuh nyoe, kang ka teuputus daripada perjalanan lôn uroe nyoe bak lôn rasa. Hana pih nyang menyampaikan ataukah jeuet lôn beurangkat lom sang bak lôn rasa kecuali dengan pertolongan Allah, kemudian dengan pertolongan droeneuh. Ha, jadi di sinoe disebutkan kata summa, kon kata waw. Jadi meunyoe summa, jadi phon nyan kan bermakna sama. Miseu, lam bahasa Arab, sebagaimana disebutkan, meunyoe summa nyoe, lagée ureuëng nyoe peugah, billah summa bik. Jadi, Allah phon, kemudian baru droeneuh. Ha, meunyoe waw, Allah dan droeneuh. Ha, jadi nyoe adalah kalimat nyang hanjeuet nyoe tasandarkan lagée rupa. Namun meunyoe lagée nyoe jeuet, billah summa bik. Allah kemudian baru droeneuh. Adapun miseue jih takheun Allah dan droeneuh, nyan adalah perkara nyang hanjeuet. Ya, jadi nyoe faedah nyang disebutkan lé para ulama. Jadi sehingga ureuëng nyoe geukheun bu, sang hana cara untuk melanjutkan perjalanan kecuali dengan pertolongan droeneuh kemudian. Oh, sang hanjeuet lôn lanjut daripada perjalanan kecuali dengan pertolongan Allah, kemudian pertolongan droeneuh. Ya, jadi ini pakai daripada kemudian summa. Kemudian geukheun lom, أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال بعيرا أتبلغ به في سفري. Maka lôn lakée lah bak droeneuh. Lôn lakée deungon nama Allah. Jadi geulakée lah, berarti nyoe beutôi-beutôi geulakée, lôn lakée lah bak droeneuh. Agar pu, agar neubi lah dari saboh unta kepada lôn, agar lôn untuk jeuet lôn jak lom daripada perjalanan. Maka ikheun lé ureuëng phon bunoe, الحقوق كثير, ikheun le that daripada tuntunan lôn. Ha, jadi ureuëng nyoe han geubi. فقال له كأني أعرفك. Maka geukheun lom lé malaikat nyang geupeurupa droe bunoe. Seolah-olah sang lôn turi droeneuh. ألم تكن أبرص يقذرك الناس. Sang droeneuh jameun adalah ureuëng nyang mempenyakit kulit, kemudian manusia jijik terhadap droeneuh. فقيرا فأعطاك الله عز وجل المال, kemudian droeneuh jameun ureuëng gasien, dan Allah Subhanahu wa Taala geubi kepada droeneuh harta. Jadi nyoe geupeuingatlah tentang keadaan nyang jameun agar nyan bék lupa diri. Maka geukheun lé ureuëng nyan, إنما ورثت هذا المال كبيرا عن الكبير. Oh kon, bayangkan. Lôn nyoe harta lôn wariskan dari nenek moyang lôn jameun. Dari ureuëng chik lôn mantong lôn ka kaya. Nyan geukheun lé ureuëng nyan. Maka geukheun lé malaikat nyang peurupa droe nyoe, فقال إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. Jika droeneuh adalah ureuëng nyang dusta, maka semoga Allah Azza wa Jalla kembalikan droeneuh kepada keadaan semula. Jadi ureuëng phon nyoe, ureuëng nyang beureukan supak, beureukan memiliki penyakit kulit, ban saboh badan. Jadi kemudian geupeupuléh lé Allah, kemudian trok malaikat, dan malaikat nyan dengan bentuk ataukah rupa nyang jameun, maka geulakée lah saboh unta han geubi. Geupeugah bahasa jih, nyoe adalah unta nyang lôn wariskan dari nenek moyang lôn jameun. Jadi lôn dari jameun ka kaya. Jadi ureuëng nyang phon nyoe ka han geubi. Dan ureuëng nyan ureuëng hana thée droe. Kemudian وأتى الأقرع, maka yang kedua, malaikat nyoe geupeurupa droe dan geujak kepada ureuëng nyang bunoe hana ôk bunoe, nyang meupeunyakét daripada bak ulée bunoe, dengan bentuk nyang jameun. Ya, فقال له مثل ما قال لهذا, maka geukheun lah sebagaimana geukheun nyang phon bunoe. Lôn ureuëng gasien. Kemudian lôn lakukan perjalanan nyoe ka terputus perjalanan. Sang hana cara untuk lôn sambung perjalanan kecuali dengan pertolongan Allah, kemudian droeneuh. Dan lakèelah Nabi kepada lôn sineuk leumo, agar lôn jeuet lôn lanjutkan dari perjalanan lôn. Maka ورد عليه مثل ما رد عليه هذا. Maka di ureuëng nyang keudua nyoe pih geutulak sebagaimana ureuëng nyang phon bunoe. Hana geubi. Hana bi. Tapi geupeugah nyoe lôn adalah ureuëng nyang kaya, ureuëng nyang le daripada tanggongan dan nyang semisal jih. Nyang geupeuingat lom, bukankah droeneuh jameun adalah ureuëng nyang teurimong u, kemudian manusia menjauh dari droeneuh, kemudian droeneuh jameun ureuëng gasien, geubi lé Allah Azza wa Jalla harta nyang le. Geupeuingat lom lé malaikat, namun ureuëng nyoe hana geuthèe droe, sehingga geukheun bahwa jih nyoe harta adalah hasil daripada nenek moyang lôn jameun. Lôn dari jameun ka kaya. Maka geukheun lé malaikat nyoe, "إن كنت كاذبا فسيراك الله إلى ما كنت." Jika droeneuh adalah ureuëng nyang bohong, semoga Allah Azza wa Jalla kembalikan droeneuh seperti sedia kala. قال وأتى الأعمى. Kemudian ureuëng nyang phon meunoe han ibi daripada tunggangan untuk ureuëng, untuk malaikat nyang peurupa droe nyoe, kemudian nyang keudua pih han ibi, kemudian geujak bak keulhèe. وأتى الأعمى في صورته, maka geujaklah malaikat bak ureuëng buta. Dan malaikat nyan bak watèe nyan geupeurupa droe geuh dua ngon keuadaan ureuëng buta nyan. Jadi agar peue, agar ureuëng nyan geuingat droe geuh ban jameun. Nyan, jadi ureuëng buta nyoe jameun buta kemudian puléh. Sehingga di malaikat nyoe geujak bak ureuëng buta nyang jameun nyan nyang ka puléh nyan deungon beuntuk ureuëng buta. Nyan ban. Kemudian فقال, ka geukheun lah bak ureuëng buta nyan, "رجل مسكين وابن سبيل قد انقطعت بي حبال في سفري فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك." Maka geukheun lah, "Lôn adalah ureuëng nyang gasien. Lalu lôn teungoh melakukan perjalanan. Ka terputus daripada perjalanan lôn sang bak lôn rasa. Maka hana pih nyang bisa sang bak lôn tuan rasa untuk melanjutkan daripada safar nyoe ataukah perjalanan nyoe, kecuali dengan pertolongan droeneuh, kemudian, kecuali dengan pertolongan Allah, kemudian droeneuh. أسألك بالذي رد عليك بصرك." Maka lôn lakèe lah dengan nama Allah Azza wa Jalla nyang ka geupuléh dari mata droeneuh nyang barokon droeneuh eu nyoe ka deuh neukalon. Neubi keupada lôn ubak nyan sineuk daripada kaméng. "أتبلغ بها في سفري." Deungon nyan lôn teupeu jeuet lah lôn lakukan daripada perjalanan. Maka geukheun lah lé ureuëng buta nyoe. Jadi ureuëng buta nyoe nyang jameun nyoe beda. Nyoe ureuëng phon, ureuëng keudua bunoe sok luar biasa, seolah-olah nyang jameun adalah ureuëng nyang hebat that-that. Padahal jameun adalah ureuëng gasien, kemudian memiliki daripada penyakit bak ureuëng nyan. Namun ketika Allah geubri kesehatan kepada nyan, nyang sok seolah-olah nyan ureuëng hebat that lah. Meunan lah kira-kira. Jadi di ureuëng buta nyoe nyang ka geupeupuléh lé Allah Azza wa Jalla nyoe, ketika trok daripada malaikat nyang peurupa droe kepada, dengan ureuëng buta nyoe, geujak kemudian geulakèe sineuk kaméng, maka geukheun lah lé ureuëng nyan, geuingat daripada nikmat Allah Azza wa Jalla kepada ureuëng nyan. "قد كنت أعمى فرد الله إلي بصري." Lôn jameun, geupeugah bak ureuëng buta nyang hana teupeue si nyoe malaikat. Lôn nyoe jameun adalah ureuëng nyang buta, hana lôn kalon. Kemudian Allah Azza wa Jalla geubri kepada lôn penglihatan lom. Allah kembalikan kepada lôn penglihatan. "فخذ ما شئت," neucok ayue daripada kaméng sesuai dengan keinginan droeneuh. "ودع ما شئت," neutinggalkan toh nyang hana galak droeneuh. "فوالله لا أجحدك بشيء أخذته لله." Neucok ayue. Hana lôn larang ataukah hana lôn, peue kheun, lôn tarék balek peue nyang ka neucok. Cok ayue bubaya nyang sidroe. Ya, bah. Jadi, subhanallah. Jadi, ureuëng nyang keulhèe nyoe, nyan geuteupeue droe. Ureuëng nyang keulhèe nyoe memang beutôi-beutôi ureuëng nyang jroh. Maka selanjutnya geukheun, "أمسك مالك فإنها ابتليتم." Maka geukheun lé malaikat nyoe, "Neumat daripada harta droeneuh. Neumat daripada harta droeneuh. Sesungguhnya nyoe adalah ujian nyang Allah geubri kepada ureuëng droeneuh. فقد رضي الله عنك وسخط على صاحبك." Sungguh Allah Azza wa Jalla ka ridho geuh keupada droeneuh, dan Allah Azza wa Jalla murka keupada dua daripada sahabat droeneuh, yaitu ureuëng nyang hana thée droe bunoe sebagaimana nyang ka lheueh tanyoe cerita. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Hadis yang sangat panjang nyoe mengajarkan kepada geutanyoe mandum agar sidroe hamba Allah Subhanahu wa Taala untuk senantiasa bersyukur dengan peue nyang ka lheueh geubi lé Allah Azza wa Jal, dan sidroe hamba Allah Subhanahu wa Taala bék sagai-sagai mengkufuri peue nyang ka geubi lé Allah Azza wa Jal dari keunikmatan. Sidroe ureuëng nyang mensyukuri daripada keunikmatan nyang Allah berikan, maka niscaya Allah akan menambah daripada keunikmatan tersebut. Adapun jika sidroe ureuëng kufur, sidroe ureuëng ingkar terhadap peue nyang ka lheueh geubi lé Allah Subhanahu wa Taala, maka sungguh Allah Azza wa Jalla akan geubi keupada ureuëng nyan azab nyang sangat-sangat pedih. Sehingga sidroe muslim hendaknya mereka senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dan mengingat betapa banyak nikmat yang telah Allah Azza wa Jalla berikan kepada mereka. Jadi terkadang barokon tanyoe udeb dalam keadaan susah payah dan semisal jih, kemudian ketika tanyoe berada dalam keadaan ateueh angén lah bahasa tanyoe, terkadang membuat tanyoe tuwoe droe dan semisal jih, maka nyoe bék sagai-sagai sekali tanyoe lagée nyan rupa. Bahkan terkadang sombong lom, sebagaimana nyang ka lheueh tanyoe sebutkan tentang dua droe keadaan ureuëng bunoe. Hebat merasa, kemudian geurasa droe saji lôn pantas memiliki harta lagée nyoe karena kepandaian lôn dan nyang semisal jih. Makanya merupakan ciri ureuëng-ureuëng nyang kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Sidroe hamba Allah Azza wa Jal nyang thée droe, sidroe hamba Allah Subhanahu wa Taala yang mengingat daripada peue kenikmatan yang telah Allah Azza wa Jal berikan kepada mereka, maka lagée ureuëng nyang keu lhée, yaitu ureuëng buta nyan. Hendaknya mereka terus mengingat, geuingat daripada peue nyang geubi lé Allah kepada ureuëng nyan, sehingga dengan nyan Allah Azza wa Jal ridho kepada gobnyan dan Allah Subhanahu wa Taala geubi kebaikan kepada hamba nyang mulia nyan. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Jadi, nyan mantong nyang jeuet tasebutkan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Hadis nyang ka lheueh tanyoe baca tanyoe, semoga nyang menjadi pengingat bagi geutanyoe mandum, agar tanyoe bersyukur terhadap peue nyang geubi lé Allah. Dan semoga Allah Azza wa Jalla geupeujiôh tanyoe dari ureuëng-ureuëng nyang mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Ayuhal ikhwatal kiram, mungkin nyan mantong nyang jeuet lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.